Biramaze gushika aho abantu bifuza ko tububakira baza bagakoresha ivyigwa muri mwishirahamwe BMBC, maze tumaze kubereka devis twabakoreye ihuye n'ivyo n'inzu yabo, agaca yiruka akavuga ngo ya ngo amahera munsabye ngo ni menshi, maze agaca agenda, haciye iminsi 2 agaca akubwira ngo naronse ngo uwunsaba amahera make. Ico naco mukivuga kwiki? Yego, ico kirashika, kirashika si gose cane, kubera amazu menshi twebwe tubaka mw'ishami BMBC nayo tuba twagira ivyigwa. Rero kuba turonka akazi gatuma tubaho n'imiryango yacu n'abo dukorana, abafundi, aba engineer, nuko abantu abarundi benshi imigambi bazana ngaha basanga dukwije ivyangombwa vyo kuyikora. Ariko rero hariho bakeyi kubera kumbure batazi igituma abantu benshi batwirukira, ako karangamutima abantu benshi baturonderamo, bashobora kutuvako mu buryo bwihuta. Novuga umuntu akaza yibereye nko muri Amerika, canke yibereye muri Zambia, canke mu Rwanda, canke akora ngaha mu Burundi, ni umukozi wa hehe, agafata akatungikira plan kumwe twabivugana, plan tukayiraba, tukagira ivyigwa, turafise abahinga ngaha murabizi, tukagira ivyigwa, tugasanga amahera izomutwara naya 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 naya, kugira ngo ize iri kuri standard nk'ijya inzu nk'ijya nyene kurya ashaka, nimba ari mu gikoni, nimba ari plafond, nimba ari garage, nimba ari gym, everything aba yapanze gushiramo, kugira dusanga bimeze kwa kundi, tukamuha rero amahera y'ukuri bitwara. Ingorane kiba hehe? Yumvise ya mahera amurengeye, haguruza impanuro y'ukuntu yobigenza kugira uburyo afise buvemo ikintu, aca agenda kuraba kenshi, kuko umufundi asavye yari munsi yayo twasavye, kenshi aba ari adatahura ivyo umukiriya wacu aba yifuza, aca aza ari kurondera umukiriya bambe uwundi mufundi yoshobora mbere kuba atazi neza ukuntu yokora vya bintu wa muntu yasaba, eh? Akavuga ati ngirira iyi nzu, voilà, ukazabona umuntu agize, kuko twe turashaka kugira plan imwe, ugasanga no gukora 50 miliyoni yubaka, eh? Mugabo ayubatse kubera yuko hariho ibintu twege twari kubaka kugira tukore ku mutima wa muntu yaduhaye akazi, tumuhe ca kindi nyene ashaka we ataniyumvira. Nimba ari nk'igikoni, ugasanga uwo muntu avuga ati nzogira akumba rakite cuisine, sawa. Ugasanga avuga ati plafond ndazi ninashiramwo iyi izoba ari plafond. Ugasanga avuga ati béton ninagira uku nuku nuku nayikora uku nuku nuku izoba ari béton. Ariko twege buryo uko umuntu aduhaye amahera angana niko no gutsindagira ibeto mu mbaho, niko tumenya no gutsindagira mu nzu iwe, niko tumenya icuma tuhakoresha. Rero haguca wiruka tubwira tuti none ko mfise aya mahera, kuko twe tuvuga ukuri, twe turi société itunzwe n'ibi bintu nyene, ntidushaka guhenda umukiriya kugira gusa turonke akazi. Oya, twege tuguhaye amakuru aba ari ay'ukuri, kugira ngo ntuzuhave uzaciye imyaka 5 uvuge ngo mwarampenze, uje kwa inzu yawe ngo si ibintu yifuza. Hako rero tugukoreye ibitari ivyo gusa uduha akazi, turagaheba tugakora akazi k'abantu batwemeye ivyo twababwiye, ku buryo baje ibyo bazosanga twabakoreye bizaba bihuye n'ivyo twabasavye n'ivyo badusavye, gutyo ntibatwidogere, batuvuge neza, batongere n'akazi. Murakoze. Murakoze kuri uwo muco.